PDHJ konsidera índise liberdade imprensa iha Timor-Leste tun, tanba governante sira intervein servisu jornalizmu. Relatóriu Índise Liberdade Imprensa husi Repórter Sem Fronteira iha tinan ne'e hatudu liberdade imprensa iha Timor-Leste monu husi pozisaun 20 ba pozisaun 39. Iha komemorasaun Loron Mundiál Liberdade Imprensa ho tema Jornalismo em Causa, ne'ebé organiza husi Embaixada Portugal iha Timor-Leste, Provedór Direitus Umanus no Justisa, Virgílio Guterres, hateten índise liberdade imprensa iha Timor-Leste monu, tanba governante sira, inklui Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, halo intervensaun ba servisu jornalizmu nian. Ha'u hakarak fó saudasaun ba kolega jornalista sira, jornalista sira hotu Timor-Leste, ba servisu hotu ne'ebé ita halo, maibé ho preokupasaun uitoan, tanba ita monu husi 20 mai 39, i ida-ne'e la'ós notísias foun, ba ha'u ne'e previzivel, bainhira ita haree realidade iha tinan kotuk, bainhira jornalista sira hetan, hasoru problema ho polísia, ho ekipa SEATOU ninian, hanesan jornalista Antónia ho jornalista mana Susana iha prosesu eviksaun ninian, depois notifikasaun Ministériu Públiku ba jornalista husi independente ninian, intervensaun governu ninian, liu Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál ninian, iha eventus balun, ne'e mós sai referénsia, liuliu atu limita jornalista sira husu pergunta. Ida-ne'e labele akontese. Se ema ne'ebé ke hanesan Primeiru-Ministru lakohi hatán pergunta, husik Primeiru-Ministru mak dehan ha'u lakohi hatán, prontu ba. La'ós ema mak bá trava satán Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál. Ida-ne'e referénsia sira ne'ebé ke sai dadus ba Repórter Sem Fronteira atu to'o iha ne'e, ne'ebé mak. Mas ranking ne'e buat ida, buat seluk importante maka jornalista sira kontinua eziste, kontinua fó informasaun, informasaun ida ne'ebé ke tenke bazeia ba faktus, ne'e kontinua, independénsia, buat ida ha'u hakarak fó-hatene, Gil Jolliffe ho Mark Stahl ho sira seluk ne'ebé ke mate iha ne'e, sira prova buat ida ba ita katak sai jornalista ne'e labele neutrál. Labele iha klaran. Jornalista ne'e tenke iha opsaun. I opsaun jornalista nian maka lia-loos. Tenke defende lia-loos. Kona-ba lia-loos, jornalista labele negosia. Atu hanesan sadere ba partidu ka sadere ba líder, ida-ne'e mak labele. Mas sadere ba lia-loos, ne'e devér jornalista ninian. Ita-nia jornalista ninia abrigu di'ak maka faktus, lia-loos. Ne'ebé tenke berpihak ba lia-loos. Iha tinan 2023, husi nasaun 180, Timor-Leste okupa pozisaun 10, kompara ho tinan rua ikus ne'e. Hatudu índise liberdade imprensa iha Timor-Leste hahú hakiduk ba kotuk. Ekipa kobertura, GMN.